Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ, s lferḥ d tumert i nezga nettmagar-iken-id, i nezga nettemlili yid-wen, yal tikkelt d acu ara wen-d-nawi. Ass-agi ad wen-d-awiɣ sin isefra neɣ snat n tseddarin n yisefra n yiwen umedyaz i yemmuten ussan-agi kan, umi semman Buɛlam Rabia. Yessufeɣ-d aṭas n yedlisen, gar yedlisen wagi umi isemma Florilège de poésie kabyle, le viatique du barde français-berbère. Bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, atan di lebɣi-nwen ihi tiseddarin-agi. Aql-iyi-n ɣef tizi, d aɛessas beddeɣ i ṣṣerṣar. Asmi i rebḥen wussan, nekk d tegmat nettemcawar. Asmi i rebḥen wussan, nekk d tegmat nettemcawar. Deg-sen i tɛeddaḍ a lkurǧ, anda azniq yesxenfer. Amek ara geɣ a tarwiḥt, iwweḍ-iyi-d bubrid s amnar. Amek ara geɣ a tarwiḥt, iwweḍ-iyi-d bubrid s amnar. Aql-iyi-n ɣef temguṭ, aql-iyi-n ɣef temguṭ, ɣef tizi beddeɣ i yitran. Asmi i rebḥen wussan, d tagmat ččuren izenqan. D tagi d lhejna-k ay ul, d tagi d lhejna-k ay ul, iwweḍ-iyi-d bubrid s axxam, iwweḍ-iyi-d bubrid s axxam. Tanemmirt-nwen, ar timlilit, ar tedwilt i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen talwit.